Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hơbông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng tat ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng plơi Tai Pêr. Yua dah công an anăn Ksor Đung, yua ngă brưh mưč, laih anŭn taih čăm gơ̆ pơ să, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta krăp mưč. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo kơplah mông 1 mông rơgao, laih hmâo ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng čar Tơpơngư tih, ñu pơyơr đĭ, laih anŭn kiăng kơ pơr pô Ksor Đung anai. Pô Ksor Đung anai jing ñu pô brưh mưč ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lăm tring Čư̆ Pưh, laih anŭn să Ia Hla, laih anŭn plơi Tai Pêr, plơi Tai Hla, laih anŭn plơi Tai Glai. Hrup anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn kơplah mông, ƀiădah wơ̆t 7 kăm. Pô anai yơh jing ñu pô wai lăng lăm gah tring să Ia Hla. Laih anŭn dơ̆ng, laih anŭn ba nao kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng ngă tơdruă, laih taih čăm tơdruă, laih pơdjai tơdruă. Ñu yơh iâu, laih phung djuai ania kơ ƀing ta nao pơ să, laih anŭn nao điều tra, laih anŭn taih gơ̆, laih mă krư̆ gơ̆. Ngă rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, laih pơčŭt kơ ƀing phung tơpul mă bruă prŏng prŏng kơ ñu mơ̆ng huyện Čư̆ Pưh, laih pơ tỉnh Gia Lai tih. Kiăng ngă tơnap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu brơi nao čuă ngui tơyŏng met wa, laih ƀu brơi nao jơnum pơpŭ kơ Ơi Adai djŏp anih anŏk sang jơnum. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ngă sat kơ ană ƀôn sang, pô anai jing ñu mơ̆ng plơi Sek, laih anŭn ñu dŏ tring gah anŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kơplah mông, ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna yua kơ ñu, ñu anai ngă ang pơmă plel plel pơblŏl, ơ met wa ayŏng adơi, taih čăm kơ ană ƀôn sang hrah hrap, gah tring plơi Hla, laih anŭn gah plơi Tai Pêr, plơi Tai Hra, laih anŭn plơi Tai Glai. Hrup anŭn tui ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn jing brưh mưč kơ ƀing Jrai ta mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan klin. Laih hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn pă anih anŏk ta nao ñu kiăng tui duah. Nao pơ hmua duah pơ hmua, taih ta pơ hmua. Laih nao pơ dŏ pơ wơ̆n, amăng wơ̆n kơ ƀing ta, pla tiu jĕ đang phe kơ ƀing ta, ñu nao mă pơ đang phe laih taih ta ba nao pơ să. Hrup anŭn mơ̆n hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tui ta hmâo bưp laih hrup anŭn mơ̆n. Ƀiădah anŭn tơlơi rơgao ta ƀu thâo plih, ƀiădah ră anai ta kiăng gir, laih pơ anăp ta kiăng pơpă bruă hơget ta ƀu thâo ôh, samơ̆ pô anai ñu ƀu thâo ôh hrup anŭn. Mông anai ñu lĕ ngă pôlis, laih anŭn ngă công an Việt Nam, cộng sản Việt Nam ñu lĕ mơak, laih klă, laih anŭn mông anai ñu taih kơ tơyŏng met wa kơ ƀing ta. Samơ̆ sa hrơi ơ met wa ayŏng adơi, ta ăt taih glaĭ kơ ƀing ñu ăt hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip anŭn met wa ayŏng adơi, brơi ta gir run, laih rơbat hăng tơlơi đaŏ, yua kơ djŏp anih, mông Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, samơ̆ sa tơlơi tui sa hrơi tơdơi. Hrup Môis ñu pơklaih ană Israel. Hăng tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ kâo wơ̆t hăng kơ ƀing ih ră anai, kâo ƀuh ƀing ih dŏ tơlơi tơnap tap, samơ̆ mơnơ̆ng hơget ƀu djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih kơdŏng glaĭ. Yua dah ta ƀu kơdŏng glaĭ, hiư̆m pă lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơkai tơngan kơ ƀing Yuan klin, Yuan taih čăm. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ Ksor Đung. Ơ Ksor Đung, ƀiădah anŭn ŏng jing sa čô mơnuih ană Jrai ƀai, ŏng anăn Ksor. Ƀiădah ŏng ƀu djơ̆ rai mơ̆ng Hà Nội ôh, tơdah ŏng hmư̆ laih anŭn tơlơi kâo pơhiăp brơi ŏng thâo hluh. Laih tơdah ŏng kơpĭl, laih ŏng mă gai eh klŏng, laih khuer bĕ amăng kia ŏng. Laih tơdah akŏ glô ŏng hưt tơbưt, brơi ŏng nao khăm pơ sang ia jrao bệnh viện nhiệt đới bĕ. Ƀiădah arăng ană Jrai, ŏng ană Jrai mơ̆n, arăng đaŏ kơ Ơi Adai, arăng kiăng hiam, arăng ƀu kiăng ñŭt pai, arăng ƀu kiăng djŏp hăt. Samơ̆ bruă Đêga ŏng thâo mơ̆ hă? Bruă Đêga lĕ, Đêga lĕ pô lŏn, ƀu djơ̆ Yuan klin ôh pô lŏn. Hăng hrup anŭn mơ̆n brơi ŏng hmư̆, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ŏng mông anai ŏng brưh mơai ngă ană ƀôn sang djŏp anih anŏk. Laih anŭn ŏng taih čăm kơ phung djuai ania, laih ană Đêga ƀing ta. Samơ̆ ŏng sa čô ană Jrai, ŏng kơnung Ksor, ŏng thâo mơ̆ Ksor Kơk. Ƀiădah anŭn ŏng Ksor Đung. Hiư̆m pă lĕ yua hơget pran jua kơ ŏng kơtal hăl, ƀiădah anŭn ngă brưh mưč kơ phung djuai ania lĕ. Samơ̆ ƀing gơmơi ăt kơnung Jrai djuai ania drah kơtăk mơ̆n, gơmơi ană mơnuih mơ̆n, ƀơi ŏng ană mơnuih mơ̆n, yua hơget ŏng ngă tơnap kơ ană ƀôn sang djŏp anih anŏk. Ŏng hmâo akŏ mơ̆n, ŏng hmâo glô mơ̆n, ŏng hmâo mơta, ŏng hmâo kai tơngan mơ̆n, ŏng hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n, ŏng dŏ hơdip hăng hrup ană mơnuih pơkŏn. Tơdah ŏng ƀu thâo hluh ôh hăng tơlơi ruă nuă, brơi ŏng taih glaĭ ŏng, laih anŭn ŏng mưn lăng klĭ ŏng, hiư̆m pă klĭ ŏng. Yua hơget lĕ ŏng ƀu thâo hluh kơ bruă anai lĕ? Ƀiădah anŭn ƀing đaŏ Ơi Adai, anŭn hơget lĕ ñu nao mă lĕ, nao mă pơdai amĭ ama ŏng hă? Nao mă sum ao klĕ băn, taih amĭ ama ŏng hă, tơl mơ̆ ŏng taih ƀing phung djuai đaŏ gah plơi Hra, plơi Tai Glai, plơi Tai Pêr, laih anŭn ŏng pơčut nao pơ huyện pơ tỉnh, laih kiăng mă krư̆ gơ̆ hă. Hiư̆m pă lĕ tơlơi tui kơ ŏng lĕ. Mơ̆ng anai ŏng lĕ, ŏng mă mơñum tui hlŏm, samơ̆ sa hrơi tơdơi ŏng či tŭ mă tơlơi tơnap tap lah. Yua hơget lĕ? Yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn tơlơi hil ñu ƀu đŭt ôh. Yua hrup anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai ŏng lĕ, ŏng tơdăm, ŏng hmâo pran, ŏng suaih pral, ŏng mă bruă nhà nước, ƀiădah anŭn ha blan 2 triệu, ha blan 3 triệu, tơl mơ̆ ŏng taih ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, tơh đa tuh drah ƀah hŏk, laih anŭn drah tung, drah mơta, tơl mơ̆ đuaĭ nao pơ čar Kur čar Thái. Yua hơget lĕ tơlơi ŏng ngă lĕ, tơl mơ̆ ŏng ngă hrup anŭn lĕ. Amĭ ama ŏng Yuan hă, pơpă ŏng dŏ, tơdah ŏng kŭt dŏ pơ plơi anih hmua hla đang ƀing phung djuai ania ană Đêga. Brơi ŏng đuaĭ hĭ, tơdah ŏng ƀu kiăng ôh lĕ ană plơi pla. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ lĕ ƀing gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ƀing gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ŏng thâo mơ̆ pơ Human Rights Watch, ñu lĕ freedom of religion. Hrup anŭn mơ̆n ta lĕ anŭn tự do tôn giáo. Samơ̆ ŏng ƀu thâo hluh ôh kơpĭl lĕ hă. Ŏng đŏk pơhră lu kah tơl mơ̆ ngă xã, tơl mơ̆ ngă chủ tịch, tơl mơ̆ ngă công an, tơl mơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ŏng ƀu thâo hluh hơi. Ŏng ană Jrai, ŏng ƀu djơ̆ ană Yuan ôh, hơget amĭ ama ŏng čem tơl mơ̆ ŏng yua ngă công an lĕ. Công an ŏng thâo mơ̆ công an, công an lĕ kiăng wai plơi pla, kiăng lăng kơ phung djuai ania, laih anŭn kiăng wai lăng kơ lŏn čar. Wai huĭ ƀing arăng klĕ mô, klĕ ƀâo, lĕ klĕ mah, klĕ prăk, laih anŭn dơ̆ng huĭ arăng ngă soh kơ tui anai tui adih. Yua hơget ŏng ƀu mă ƀing arăng djŏp sơkê. Yua hơget ŏng ƀu mă ƀing arăng klĕ dŏp. Yua hơget ŏng ƀu ngă brơi jơlan kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta rơbat hiam rơbat klă. Laih yua hơget ŏng ƀu lăng ƀing dŭm ta tơlơi soh kơ phung Yuan klin. Samơ̆ yua hơget ŏng lăng tơlơi soh ƀing đaŏ, ƀing đaŏ ngă hơget kơ ŏng lĕ. Ñu pĕ trong hăng amĭ ama ŏng hă, ƀiădah ñu ngă kông jơlan ƀrưh mưč kơ amĭ ama ŏng hă. Ñu toh Jrai kơ ŏng hă, toh Jrai amĭ ama ŏng hă, tơl ƀing ŏng mă taih kơ gơ̆ ƀan pơ xã pơ huyện, laih anŭn kiăng krư̆ kơđŏl kơ gơ̆ hă. Tơdah ŏng hmâo akŏ ŏng win glaĭ, tơdah ŏng hmâo glô ŏng khŏm pơkra glaĭ, tơdah ŏng ƀu thâo hluh tơdah ŏng nao khám pơ bệnh viện nhiệt đới adih, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ŏng ră anai. Ƀiădah ŏng taih phung djuai ania, hơnai sa hrơi tơdơi ŏng či pŏp hăng tơlơi tơnap tap. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ŏng ôh samơ̆ gơmơi či mă bruă mơ̆ng ŏng laih truh kơ ană tơčô tơčĕ kơ ŏng. Laih gơmơi či puh pơkiaŏ đơi ŏng, laih anŭn glaĭ pơ Hà Nội adih, yua kơ ŏng ană Yuan, ŏng ƀu djơ̆ ană Jrai ôh, ŏng ƀu djơ̆ anăn Ksor Đung ôh, ŏng anŭn họ Nguyễn, họ Thành, ƀiădah anŭn họ Đinh thâo ƀă ñu, hrup anŭn yơh ŏng kơpĭl đơi taih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơ ŏng thâo hluh kơ abih bang bruă ră anai. Ŏng thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta djai mơ̆ng tơ̆ng ƀing đưm đă ră hlâo laih. Ñu hmâo djai kơ ră anai tŏng tah. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, amĭ ama ŏng đưm đă, ƀiădah anŭn ơi yă ŏng tŏng tal mơ̆ng đưm đă rơnŭk phun rô, rơnŭk Prăng, rơnŭk Mi, ƀu thâo phe pho ôh. Ñu mă bruă, laih anŭn laĭ kơ hiam, Yuan ră anai Yuan plư kơ ƀing ta. Ŏng ƀu thâo hluh ôh ŏng hă, sa hrơi Yuan pioh jrao ŏng, ŏng ăt djai mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi thâo hluh kơ ŏng. Tơl mơ̆ ŏng ngă công an, ngă công an xã, taih mơai plơi Pêr, plơi Hra kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Ŏng ƀu thâo hluh ôh hă, amĭ ama ŏng tơkeng kơ ŏng hă. Hơget ñu pơhet hăng amăng bah ŏng ƀiădah anŭn ñu ngă yang hă, ƀiădah ñu prăng kơ hơget hă, hăng mơnŭ hă, ƀiădah hăng bui, ƀiădah anŭn kâo pơmĭn, ƀiădah ră anai anŭn hăng bui thâo tơl mơ̆ ŏng kơpĭl kar hăng amăng kia bui anŭn. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ŏng hmư̆ rơđah ñen, tơdah ŏng khăp kơ bruă, laih tơdah ŏng thâo hluh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn, ŏng mă glaĭ gai, ƀiădah ŏng mă glaĭ tơngan, ŏng taih glaĭ, ŏng wĕng glaĭ amăng kia kơ ŏng. Samơ̆ hrup mơak mơ̆n hă, ƀiădah anŭn ƀu mơak, tơdah ŏng mưn lĕ, tui anŭn lĕ, ƀiădah anŭn ŏng thâo krăn yơh. Ƀing đaŏ Ơi Adai ñu ƀu ƀrưh mưč kơ ŏng ôh, ñu ƀu hil nik kơ ŏng, ñu ƀu taih čăm kơ ŏng ôh. Samơ̆ yua hơget ŏng nao taih čăm ƀing gơ̆ lĕ? Yua hơget ŏng nao ngă sat ƀing gơ̆ lĕ? Yua hơget ŏng nao ƀrưh mưč ƀing gơ̆ lĕ? Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n brơi ƀing ŏng thâo hluh. Laih anŭn abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing hlơi dŏ ngă cán bộ amăng ia hla, brơi ƀing ta thâo sŭ tơña. Anăm ngă ôh tui Ksor Đung anai, Ksor Đung anai jing sa čô mơnuih ƀrưh mưč. Laih anŭn ngă kơ phung đaŏ, phung đaŏ kơ hmâo klĕ dŏp ôh, amĭ rơmô ƀing ih ôh. Phung đaŏ kơ hmâo ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh, gơ̆ kŏn ngă sat ƀrưh mưč kơ Yuan lĕ. Yuan klin ngă hmua hla đang kơ ƀing ta, yua hơget gih ƀu kơdŏng Yuan klin ngă anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Mă abih, prai abih čư̆ čan kơ ƀing ta, kyâo pơtâo kơ ƀing ta. Yua hơget ƀing gih dŏ taih nanao tơdruă Jrai kơ ƀing ta. Tơlơi mlŭk gih ƀu thâo pho hă. Samơ̆ hiư̆m pă bruă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih. Tơl mơ̆ pơmĭn lĕ taih kơ phung djuai ania ƀing đaŏ Đêga kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n brơi ƀing ih mĭn glaĭ sŭ tơña. Laih pơpă anih anŏ kơ ƀing ih nao ƀing ih khŏm thâo hluh. Laih anŭn ƀing Đêga ñu hmâo taih pơdjai tơdruă ƀing Jrai ta, ka ƀu taih Jrai ta. Wăt hăng ñu kŏn taih lĕ kơ mơ̆n Yuan, ñu kŏn mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing Yuan lĕ. Yuan klin ñu rai mơ̆ng Hà Nội tih, ñu mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta wăt ană plơi wăt nhà nước kơ ƀing ñu. Samơ̆ yua hơget ƀing gih ƀu kơdơ̆ng, tơlơi kơtang gih anŭn. Tơma tơlơi kơtang gih pơdjai tơdruă Jrai, pơdjai tơdruă sang anŏ đôč hă. Samơ̆ tui anai Ksor Đung kâo laĭ kơ ŏng. Ŏng ƀuh ƀing plơi pla kơ ƀing ta, tơdah ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ amĭ ama ŏng djai ñu ƀu nao mơyŭt hă. Djơ̆ mơ̆ ơi yă ŏng ruă ñu ƀu nao lăng hă. Djơ̆ mơ̆ ŏng ruă tui anai ruă tui adih ñu ƀu thâo khăp thâo pap hă, wăt hăng tui amai kơnung djuai ŏng hă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo ră brơi ŏng. Djai ană plơi pla ƀôdah djai ŏng, ƀôdah anŭn djai amĭ ama ŏng, ană plơi pla ta nao mơyŭt, ƀu djơ̆ công an kơ ƀing gih, pô huyện, pô tỉnh ôh nao mơyŭt, ƀu djơ̆ nhà nước cộng sản nao mơyŭt kơ ƀing gih ôh. Samơ̆ brơi ŏng thâo hluh, ŏng dŏ plơi Pêr, dŏ plơi Hra, ƀôdah dŏ plơi Tai Glai hă, ƀôdah dŏ plơi pơkŏn pơkŏn hă. Hrup anŭn mơ̆n, kâo kiăng ŏng thâo hluh, prŏng, mơ̆ng kiăng ŏng tơdah hmâo ŏng hmâo akŏ glô ŏng mĭn glaĭ. Yua hơget lĕ, yua kơ ŏng ƀuh lĕ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih, ană phung djuai ania kơ ƀing ta đa nao mă bruă pơ xã, đa nao mă bruă pơ huyện, đa nao mă bruă pơ tỉnh, laih anŭn ăt dŏ glaĭ pơ sang sa đôč. Ŏng nghỉ hưu, ŏng ăt nao duñ ih rơmô mơ̆n. Ŏng arăng pơdơi bruă, ŏng ăt nao mă jĕ hmua mơ̆n, samơ̆ tui anŭn ŏng pơmĭn, anăm pơmĭn ôh hăng tơlơi hơdip, laih anŭn ñun tơpai djŭp hŏt, laih anŭn ngă ang ngă kơtang, laih taih kơ phung djuai đaŏ. Phung djuai đaŏ ƀu hmâo ƀơ̆ng mơ̆ng ŏng ôh. Laih anŭn hrup anŭn mơ̆n tơdah amĭ ama ŏng djai gơ̆ ăt nao mơyŭt mơ̆n, ƀu djơ̆ mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng Gia Lai, mơ̆ng trung ương, Yuan ôh, ƀing thủ tướng ñu ƀu nao mơyŭt kơ ŏng ôh. Yua hrup anŭn mơ̆n tui tơlơi pơmĭn kơ kâo. Brơi ŏng thâo pơmĭn sŭ glaĭ tơña glaĭ, tơdah ŏng ngă nanao kơ arăng, ƀôdah sa hrơi tơdơi ŏng hmâo tơlơi truh. Laih tơlơi truh anŭn kơ ŏng pô, ŏng ngă, bruă hơget ŏng ngă. Samơ̆ tơl, laih anŭn ană Đêga ñu tơgŭ glaĭ, samơ̆ mông anŭn ƀing ŏng, ƀôdah kơnung djuai ŏng kơ mơi ƀu thâo pap dơ̆ng tah. Laih anŭn yua kơ ŏng ngă ƀrưh phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tơdah ŏng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp anai, ñen biă, thâo hluh biă, ƀôdah anŭn abih bang bruă, ŏng khŏm mĭn glaĭ tơlơi mă bruă kơ ŏng. Ŏng anăm ngă sat kơ phung djuai ania ană Đêga ƀôdah đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Gơ̆ hmâo klĕ dŏp, gơ̆ hmâo pơdjai mơnuih, gơ̆ hmâo klĕ pioh, gơ̆ hmâo nao kơtư̆ mă bơnai ŏng ôh. Gơ̆ hmâo ngă kơ̆ng jơlan ƀlŏr kơ ŏng ôh. Gơ̆ ƀu hmâo hiăp sat kơ ŏng lơi, gơ̆ ƀu kŏn hưp ham dram gơnam kơ ŏng hmâo lơi mơ̆n. Ƀôdah abih bang bruă gơ̆ laih anŭn gơ̆ dŏ bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng hrơi tơjuh, hrơi rơma, klăm hrơi rơma, klăm hrơi klâo. Samơ̆ hơget lĕ gơ̆ nao ngă kơ ŏng tơl mơ̆ ŏng mă krư̆ gơ̆ laih anŭn ba nao pơ xã ba pơ huyện, taih čăm kơ gơ̆ lĕ. Mông anai hrup anŭn mơ̆n brơi ŏng hơdơr. Ŏng sa čô ană Jrai, ŏng ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Tơdah ŏng ƀu thâo khăp dŏ ôh lăm čar tơm ngư lĕ brơi ŏng đuaĭ glaĭ pơ Hà Nội tih, đuaĭ glaĭ pơ Sài Gòn thâo, lŏn amĭ ama ơi yă ŏng ƀă, laih anŭn pơ Hà Nội thâo tơlơi ŏng yơh. Ŏng rai mơ̆ng Bắc lĕ, amĭ ama ŏng Yuan lĕ, Yuan čem kơ ŏng lĕ, brơi ŏng thâo hluh tui anŭn. Mông anai, brơi ŏng thâo hluh biă mă, laih kơnung djuai ŏng sa hrơi tơdơi tơpă ŏng či nao. Hrup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀôdah mông anai kâo hmâo pơr laih, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, tơdah ƀing ih hmư̆, laih ƀing ih brơi, ƀing ih share nao, ƀiă djŏp anih anŏk, laih kơnung djuai ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, kiăng thâo hluh, laih anŭn bruă kơ, ƀôdah anŭn yua kơ Ksor Đung taih ană ƀôn sang kơ ƀing ta yua kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Hrup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀôdah hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơeng bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp.